j'ai fait un rêve étrange. Loin, loin d'ici, la mer sans cesse revenait sur la plage. Comme un vinyle scarifié, sans cesse donnait ses coups de boutoir. Revenait au début de l'histoire, se remettait à l'ouvrage. Parfois, à la faveur des vents, s'aventurait, quelques mètres plus loin, quelques mètres plus haut, puis réattaquait en force pour mieux voir ce que la dune cachait. La mer ensuite est partie, aspirée par l'horizon, laissant le silence et la désolation se poser comme un voile pudique sur la terre violée. Je marche sur le pont de Brooklyn. Sous mes pieds, la voie réservée aux voitures est saturée. Sans forcer le pas, j'avance plus vite que la procession de taxis jaunes presque arrêtés. Je marche lentement. À quoi bon me presser? Ulysse n'est pas rentré. Ulysse traîne dans New York, dans l'Upper East Side. Les mains dans les poches, une écharpe nouée autour du cou, il descend la 59e rue, sans hâte. Pénélope attend Ulysse. Les humains sont naïfs. Ils ont une idée assez simpliste et binaire de la mort. Cette jeune femme n'a pas eu le temps de comprendre ce qui lui est arrivé. Elle n'a pas eu de chance, malgré la force de son amour. Il s'en est fallu de si peu, et pourtant. Les cris m'avaient échappé. Ou plutôt, je l'avais laissé partir sans le supplier de rester. Comme on regarde une vieille maîtresse aux épaules lourdes monter dans un train qui ne reviendra pas en gare. Les mots, mes mots, s'en étaient allés sans que je fasse un signe pour les retenir. Me croyant fort, capable de les réinventer à tout moment. Le wagon de queue avait disparu et avec lui, mes assemblages syntaxiques, mes rimes pauvres, mes rimes riches, mes audaces néologiques, ma prose urbaine, mes exhibitions verbales. J'étais resté là, sur un quai brillant de pluie, à regarder, hagard, les rails luisants, attendant que la rouille y installe son œuvre pointilliste. Je n'avais rien pressenti. On raconte que toute la vie défile avant de mourir.
Ce ne fut pas mon cas. Je suis morte, sans préavis, sans projection du court-métrage de mon passé. Erreur de jugement dans la grande courbe, m'a-t-on dit. Un jour, j'arrivais au bout de la marche et je les vis. Les vivants. Je pouvais tous les voir d'un seul regard. Une vitre nous séparait. Les vivants s'agitaient, vifs, colorés, se déplaçant rapidement. Un seul ne bougeait pas et je le reconnus.